Mugenzi urahawe ikaze gukurikirana ikiganiro mu gihugu c'ivyiza cuno musi. Mwibuke yuko turiko turiga igitabo c'Ivyahishuriwe Yohana, tugeze ku gice ca 16. Icirwa cacu cuno musi kivuga ngo ivyago birindwi vy'iherezo. Ivyago birindwi vy'iherezo nico cirwa cacu cuno musi. Dusenge. Uhoraho Mwami ushobora byose, utegeka bikaba, wavuga bigakomera, izina ryawe nirihabwe icubahiro. Mwami urakoze, uduhaye amahirwe yo kwiga kino cirwa. Mwami turakwinginze udukuremwo ubwoba, kandi uduhe n'ibyizigiro byo mwiherezo ubwo tugiye kwiga kino cirwa, kugira ngo ico ijambo ryawe ridusaba gukora aba ari ico duhitamwo gukora, kugira ngo Mwami tuze turindwe bino vyago birindwi vy'iherezo mw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Mugenzi urahawe ikaze gukurikirana ikiganiro mu gihugu c'ivyiza cuno musi. Ikiganiro mushikirizwa na Jimmy Nishimwe, imbohe ya Kristo kubwo kwamamaza ubutumwa bwiza. Icirwa cacu cuno musi gihagaze ku ntambara ya nyuma yiswe Harimagedoni, hamwe n'ivyago birindwi vyo mu vyahishuwe. Turi mw'isi, isi itera ibambi ku rugero ruhambaye, amapfa, imyuzurira n'ibindi bibazo kw'isi bitera vyiyongera, umuriro n'ibindi bibazo byinshi bitera vyiyongera. Ariko kandi bino bibazo byose tubona biratandukanye cyane n'ivyago birindwi. Mw'iki cirwa tuza kwishura bino bibazo. Mbega intambara ya nyuma ya Harimagedoni isobanura iki? Ivyago birindwi vyovyo gute bisobanura iki? Abantu bagomba kubanza kuzirikana yuko ubutumwa bw'abamarayika batatu buhamagarira abantu gusenga umuremyi. Iyo tuvuze gusenga umuremyi, isabato ivugwa na Bibiliya ikizanwa aho nyene. Ubundi Satani ntashaka yuko Imana yitwa umuremyi. Kugira ngo ashobore gukura ico ciyumviro mu bantu, nta kindi yokora atari gukuraho icibutso c'irema. Mu gihe isabato yoreka kuvugwa kw'isi, koko inkuru yo mw'itanguriro y'irema yohagarara, ntiyosubira kuvugwa, gutyo Satani agashobora kunezerwa. Intambara rero ikomeye ya nyuma komba ya mwisho ihagaze mu buryo bwo gusenga umuremyi canke kudasenga umuremyi. Kandi gusenga umuremyi ni kwitondera isabato, ukama ubiririmba, uvyibuka, kandi ubyemeza yuko Imana ari umuremyi wawe. Igipimo abantu ba kera bagiye bahabwa kwabaye gusenga umuremyi canke gusenga ikindi kintu. Igihe Shadraka, Meshaki na Abedinego hariya mu gitabo ca Daniyeli baterekwa mu kiyaya c'Idura, bahamagariwe gufukamira igishushanyo Nebukadineza yari yahagaritse c'inzahabu canke kutagifukamira. Bagenzi, uburake bw'Imana ni urubanza Imana izocira abanyavyaha. Umuntu wese mwa kino gihe arafise amahirwe yo kwihitiramwo, ariko ntabwo bizokomeza. Ibintu bizoba mu gihe c'iherezo, ubutumwa bwiza butegerezwa kubanza kubwirwa abantu bose bo kw'isi. Abantu bose bagafata ingingo, bakakira ikimenyetso c'Imana. Bitabaye uko, bagaca bakira ikimenyetso c'igikoko. Ubwoko bw'Imana bw'intamuheba butegereza kubanza kuboneka, hama ubwoko nabwo bwihebeye igikoko nabwo nyene bukaboneka. Aho nyene ivyago birindwi vy'iherezo bizoca bisukwa, kandi icago ca nyuma kizoba ukugaruka kwa Yesu. Yesu uno munsi yicaye ku ntebe y'imbabazi, arahamagara umuntu wese ngo yemere aze kuri we. Kandi nk'uko twabibonye mu Vy'IHEREZO Yohana igice ca 14 ku murongo wa 12, iyo tugize ukwizera nk'ukwa Yesu, Yesu adukura k'ivyaha vyose
maze tukabaho twitondera amategeko yose y'Imana. Mugenzi, igihe twiga icirwa nk'iki c'ivyago birindwi, ikintu ca mbere uhamagarirwa kumenya no gufata ingingo ni kuza kuri Yesu, ukaza kuri we kugira ngo mwaturire ibyaha vyawe maze agukureko ibyaha vyawe. Yesu yiteguriye kukwambika izera, akugira umugororotsi. Mu gihe utokwiyegurira Yesu ntago azokugira uwera, ariko uzoguma urugabitanya. Kandi ubutumwa bwiza buhejeje kwamamazwa, inyuma yo kwamamazwa k'ubutumwa bwiza hazoza ibyago birindwi. Imbere y'uko ibyago birindwi biza, ubutumwa bwa Marayika wa gatatu butegerezwa kubanza kuvugwa. Ibi twarabibonye mu kiganiro giherutse, igihe twariko turiga igice ca 15. Aho nyene Yohana yaciye yerekwa mu Vy'Ivyahishuriwe 16 ku murongo wa mbere, numva ijwi rirenga rivuye muri rwa rusengero ribwira abo bamarayika barindwi riti, nimugende musuke ku isi izo nzavya ndwi z'uburake bw'Imana. Ikintu hamagarirwa kuzirikana ni iki: ntabwo ibi vyago birindwi bizogera ku bagororotsi, oya, bizogera ku banyabyaha. Igihe Abisirayeli hariya mu gitabo cyo kuvayo bari mu gihugu ca Egiputa, Imana yarateye ibyago mu gihugu ca Egiputa, ariko irarinda Abisirayeli, bobo ibyago ntivyabafashe. Mbere na Shadraka na Meshaki na Abedenego, igihe Nebukadineza yari yabategetse ngo bafukamire igishushanyo, bakanga kugifukamira, maze akabaterera mw'itanure ryaka umuriro, Yesu yaraje arabarinda umuriro, nta kintu na kimwe wigeze bakorako. Uko niko n'ibyago birindwi bizomera. Nta muntu yiyeguriye Yesu azobona ibyago birindwi. Ibyago birindwi rero tugiye kubirabira hamwe. Icago ca mbere ni bisebe. Yohana yeretswe avuga ngo bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi igihe umumarayika wa mbere yaramaze gusuka urwavya rwiwe kw'isi. Bagenzi, ibi ntago ari ibintu byo gukina bizoba, kandi ntago ari ibintu biraba. Hagiye hagenda higaragaza ikintu kimwe canke bibiri gishobora kuba caravuzwe mwa bino vyago kikaba kw'isi, ariko ntago biraba nk'uko Bibiliya yabivuze. Bibiliya ivuga ko abantu bose basenze igikoko n'igishushanyo cacu. Ni kuvuga ngo abantu baburiwe n'ubutumwa bwa Marayika wa gatatu bakanka kubwakira. Ubutumwa bwa Marayika wa gatatu twarabwize ku rugero ruhambaye, bubuza abantu gusenga igikoko n'igishushanyo cacu no kwemera gushirwako ikimenyetso cacu mu ruhanga canke mu kiganza. Ni kuvuga ngo ni ubutumwa bwerekana papa wariwe hamwe n'ubuprotestanti gito, maze bukerekana yuko ubupapa aribwo bwishiriyeho dimanche, kandi gusenga dimanche ari kwemera gusenga ubupapa. Maze buno butumwa bwa Marayika wa gatatu bugahamagarira abantu kwirinda gusenga ubupapa. Ni kuvuga ngo buhamagarira abantu gusenga iyaremye ijuru n'isi n'ikiyaga n'amasoko y'amazi, harimwo no kwitondera isabato kubwo kwizera. Abantu bonyene banse ubutumwa bwa Marayika wa gatatu nibo bazobona kino cago ca mbere, bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi. Bagenzi, ntago Bibiliya yagiye yerekana umwanya uzocamwo imbere y'uko ikindi cago kiza. Bishobora kuzoba ibyago bikurikirana, kandi kimwe kizi ikindi kitarahera, hama n'ikindi ca gatatu kikaza bya bindi bibiri vya mbere bitarahera. Uko turaza kubibona mwa kino cigwa cacu. Ariko kandi umutekano wose uboneka muri Yesu. Ufise Yesu ufise byose.
abantu birengagiza Yesu umuremyi wacu, maze bakizigira abantu babahendesha ibitangaza, bamenye yuko ata kintu na kimwe bafise. Hariya muri Zaburi igice ca 46 ku murongo wa mbere n'uwa kabiri, Imana niyo buhungiro bwacu n'inkomezi zidukingira. Icago ca kabiri ni ikiyaga gihinduka amaraso. Yohana yavuze ngo uwa kabiri asuka urwabya rwiwe mu kiyaga gicika amaraso nk'ayupfuye. Ikintu cyose cyo mu kiyaga kiri n'ubugingo kirapfa. Ibiyaga byose bihinduka amaraso, hasigara inzuzi zonyene. Nta kintu bari bagifise cyo gusoma, kubera yuko amafi n'ibindi bintu byose byo mu kiyaga byari byapfuye, kubera ibiyaga byose byari byahindutse amaraso. Abantu bari basigaye bihereza amashu, bihereza irengarenga, bya bindi birengagiza uno munsi n'ibyatsi, nibyo byari bisigaye. Aho nyene icago ca gatatu kizoza kugira ngo gihindure inzuzi nazo amaraso. Uwa gatatu asuka urwabya rwiwe mu nzuzi no mu masoko bicika amaraso. Numva umumarayika w'amazi avuga ati ugororotse uriho kandi wamyeho, wera kuko uciye iryo teka. Muri Bibiliya amazi ni ikimenyetso c'ubuzima. Ivyahishuriwe igice ca 16 ku murongo wa 5 gushikana ku murongo wa 6 harasobanura ivy'ico cago. Bavishije amaraso y'abera n'ayabavugishijwe nawe, kandi amaraso nyene niyo ubahaye ngo banwe, birababereye. Numva igicaniro kivuga kitegome mwami Mana ushobora byose, amateka yawe n'ay'ukuri no kugororoka. Ntago Imana izoha umuntu ibitandukanye n'ibyo yakoze. Bibiliya bivuga neza, uwicisha inkota nawe azokwicishwa inkota, kubera yuko abasenze igikoko n'igishushanyo cacu hamwe n'igikoko ubwaco, bayobowe na Satani, bafadikanije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bazoba barishe abakristo nk'uko twabibonye mu gice ca 13. Aho nyene nabo nyene bagomba kuzogererwa ibihwanye n'ivyo, bahabwe amaraso kugira ngo abariyobanwa. Nta warakironka amazi ico gihe, inzuzi zari zahindutse amaraso, ibiyaga byari byahindutse amaraso. Gutyo muca mwumva yuko no mu marobine hazoba haza amazi y'amaraso. Bino vyago bizoba kubera yuko turafise ibisa nk'ibi byigeze kuba igihe ubwoko bw'Abisirayeli bwari bugiye kuva mu gihugu ca Egiputa. Kuvana ubwoko bwera bwo mu gihe c'iherezo buzoba bugiye kuva mw'isi ngo bwerekeze mu bwami bwo mw'ijuru. Bino vyago bitegereza kuzoba ku banyegiputa canke se kurunganwe rwa nyuma ruzoba rusigaye ku bantu bazoba bafise ikimenyetso c'igikoko. Icago gikurikira ni izuba ryotsa. Haruhande yuko abantu bafise ibisebe kandi babuze n'amazi yo kunwa nayo guteka, aho nyene izuba ryotsa naryo nyene rizoca riza kugira ngo nazarengarenga bagaye uno munsi, yamashu bagaye uno munsi, navyo nyene vyume. Bibiliya ivuga ngo uwa kane asuka urwabya rwiwe mu zuba, rihabwa kubaburisha abantu umuriro. Abantu bababugwa n'indugumba nyinshi, barogota kw'izina ry'Imana igaba ivyo vyago, ntibihana ngo bayihimbaze. Bagenzi, nk'uko twabibonye, Yesu azoba yaramaze kuva ku ntebe y'imbabazi. Nta kintu na kimwe kizoba gihamagarira abantu kwihana ico gihe. Nico gituma ngaha Bibiliya yerekana yuko batazokwigera bihana, kubera yuko umurimo wa Yesu uzoba warangiye. Ico bazokora kuzoba gutuka Imana
no kurogota, kandi bazokwama bababara ibihe vyose. Iki gihe kino cyago cya kane kizoza gisanga bya byago bitatu vya mbere bigihari. Abantu uruzuba rurabaturira, babura amahoro, bahura n'ibyago bikomeye, ariko kandi Imana izorinda ubwoko bwayo. Uba mu bwigobeko bw'isumba byose, azokwama ari mu gitutu cy'ishobora byose. Ndabwira Uhoraho nti, uri ubuhungiro bwanje n'igihome kinkingira, Imana yanje nizigira. Zaburi ya 91 ku murongo wa mbere gushikana gatatu. Icyago kigira gatanu kizoba umwiza. Bibiliya ivuga ngo uwa gatanu asuka urwabya rwiwe ku ntebe y'ubwami ya ca gikoko. Ubwami bwaco bucura umwiza, uburibwe butuma bahekenya indimi zabo. Bagenzi, bano bantu basanzwe bafise ibihere, basanzwe bafise ibisebe bimwe bibi, hama kandi inzuzi hamwe n'ibiyaga byahindutse amaraso. Uruzuba rwabakiye, none Imana naho ibateye umwiza. Bagenzi, uno mwiza uri mu buryo bubiri. Ushobora kuzoba ari umwiza nyene ugaragara, ariko kandi uzoba n'umwiza wo mu buryo bwo kugira nabi ku rugero ruhambaye. Ni kuvuga ngo akantu k'ubuntu kose gahere mu bantu, abantu babe ku rugero ruhambaye. Ibi turaza kubibona cyane ku cyago gikurikira cya gatandatu. Ariko kandi ibi ndabivuga kubera yuko umuco wose uboneka muri Yesu Kristo. Ijambo ryawe n'itara rimurikira ibirenge byanje, n'umuco umurikira mu nzira zanje. Zaburi 119 ku murongo wa 5 gushikana 5. Yesu niwe muco, kandi ijambo rya Yesu niryo muco. Ni kuvuga ko hano mwa kino cyago cya gatanu ijambo ry'Imana ryoba ryaribagiranye burundu, ku buryo na kwa kuntu bitwaza za Bibiliya bihera. Icerekeye Imana kikabavamwo ku rugero ruhambaye, ntihagire n'ikintu na kimwe kiba kikibagera kizoba kigihari. Yesu azokwirukanwa mu bantu burundu, kubera yuko Yesu yavuze ngo ninje muco w'isi. Ivyahishuriwe igice ca 16 ku murongo wa 11 habandanya havuga ngo, kandi uburibwe bwabo n'ibisebe byabo bituma barogota ku Mana nyene ijuru, kandi nibihana ngo bareke ibikorwa byabo. Murabona muri uno murongo yuko vya bisebe byatangura mu gice, byatangura ku murongo wa 2 mu cago ca mbere, n'ubu bizoba bigihari mu cago ca gatanu. Aba bantu ntibazokwigera bihana nk'uko twamaze kubivuga. Icago ca gatandatu ni gukoranira ahantu hitwa Ihermagedoni, kwitegurira intambara ya nyuma ya Haremagedoni. Uwa gatandatu asuka urwabya rwiye mu ruzi runini Efurate, amazi yago arakama, kugira ngo inzira y'abami bava iburasirazuba yitegurwe. Runo ruzi Efurate ruraboneka ku isi, ariko kandi mwibuke yuko mu cago ca kane nk'uko twabibonye, uruzuba ruzoba rwatse, kandi kuvana uruzuba rwatse amazi azoba yakamye. Ntago Bibiliya yari kwerekana yuko runo ruzi Efurate nyaruzi ariko go rutokama, izindi nzuzi zose zigakama, kugeza naho abantu mu kurujabuka mwa kino cago ca gatandatu. Runo ruzi rurinda gukama, ntago ariko ruzi runini cyane ruteye ubwoba ku buryo rworinda gukama. Hariya mu gitabo ca Daniyeli igice cyaho ca gatanu, igihe
umwami w'Abamedi n'Abaperesi bateye Berushaza, runo ruzi barigeze kurugomera bararukatisha kugira ngo bashobore gutsinda Ababoroni. Murumva yuko atari uruzi rukomeye, ariko kandi bino biradufasha gutahura neza runo ruzi Efurate rwavuzwe ngaha. Igihe umwami w'Abamedi n'Abaperesi arugomeye, byaroroshe yuko Babuloni ica itembagara. Koko kubura Efurate kwa Babuloni birashobora gutuma Babuloni itembagara. Hano Bibiliya yerekana yuko runo ruzi rukama kugira ngo inzira z'abami bava iburasirazuba zitegurwe, babone ukuntu baza kujabuka bagende hano hantu hitwa Harimagedoni. Runo ruzi Efurate ruvugwa n'uburinzi bw'Imana buzova ku bami b'isi. Ka kantu katuma bashobora gukora iciza kazogenda, maze bitegure gukora ibyo bazoba bategetswe n'abarongozi b'amadini. Ibi tubivuga twisunze ano majambo akurikira: kandi mbona mu kanwa ka ca gisato, no mu kanwa ka ca gikoko, no mu kanwa ka wa muvugishwa w'ibinyoma havamwo impwemu zitatu zihumanya zisa n'ibikere. Twarabonye yuko igisato neza na neza gihagarariye idini rya gipagani ry'i Roma riyobowe na Satani, kandi iryo dini twarabonye yuko ari ryo ryahaye ububasha igikoko. Igikoko naco twarakibonye yuko ari ubupapa. Hama kandi umuvugishwa w'ibinyoma ngaha ariko aravugwa nawe nyene twaramubonye yuko ari ubuprotestanti bwazananye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubu bukaba bwarakuye isi yose. Rero ngaha hariko haravugwa bwa butatu bw'ikinyoma twabona: Satani n'idini ryiwe rya gipagani, ubupapa hamwe n'ubuprotestanti gito, bwose bukorera hamwe bavamwo impwemu zitatu zihumanya zisa n'ibikere. Bibiliya yerekanye, Yohana yabonye yuko zino mpwemu zasa n'ibikere. Ino mvugo gusa nta handi yerekeza atari uko gusa yerekana yuko ari impwemu mbi kandi zihumanye, ata kintu ciza zizanye, ariko ari impwemu zibi. Bibiliya ivuga ngo kuko izo ari impwemu z'abadayimoni zikora ibimenyetso. Ubusobanuro bwa Bibiliya twarabubonye henshi, birivuga ngo impwemu zitatu zihumanya zisa n'ibikere. Ubusobanuro tuza kububona ku kindi kigereranyo ca gatatu, kuko izo mpwemu ari impwemu z'abadayimoni zikora ibimenyetso zija ku bami bo mw'isi yose. Izi niziriya mpwemu z'abaprotestanti gito zitibura umuriro, zikora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo abayoboke babo nibumva ukuri ntibakumve, bagume bavuga ngo ndavye ukuntu pasitoro wanje yerekwa, yaba isaba atari y'ukuri Imana iba yarayimweretse, hamwe n'ibindi. Zino mpwemu zija ku bami bo mw'isi yose ngo zibakoranirize ku ntambara yo ku munsi uhambaye w'Imana ishobora byose. Ibi rero nivyo nariko ndababwira, uruzi Efurate rukama ku bami bo kw'isi kugira ngo bikunde bitegure kwakira zino mpwemu zisa n'ibikere. Turi kw'isi, abarongozi b'abareta barakunda abayoboke babo, ntibokwemera kubagirira nabi, ariko Bibiliya yerekana yuko kano kantu ko gukunda abayoboke babo, kugirira neza abayoboke babo, kazobanza gukurwaho. Uruzi Efurate ruzobanza gukama kugira ngo bano barongozi b'amareta nabo nyene basanzwe bafise ikimenyetso c'igikoko
bitegure kumvira zino mpwemu zitatu zisa n'ibikere, maze bitegure kwitegura kuja mu ntambara yo ku munsi uhambaye w'Imana ishobora vyose. Zino mpwemu bino bivugwa mwa kino kimenyetso, mwa kino cago ca gatandatu, bimwe bimwe biribonekeza mwa kino gihe. Muzi impamvu vyibonekeza? Ni kubera yuko abantu zizovamwo aribo na nuno munsi bahari. Ubupapa uno munsi burahari, kandi ubupapa ntibuhinduka, ntabwo buzoba butandukanye na buno bupapa buzosohora zino mpwemu zisa n'ibikere. Satani ntahinduka, Satani azoba hari mwa kino gihe c'icago ca gatandatu, niwe Satani ahari no mwa kino gihe. Ubuprotestanti gito uzoba buhari mwa kino gihe c'ivyago birindwi, nibwo buprotestanti buhari mwa kino gihe. Zino mpwemu zitatu zisa n'ibikere busanzwe buzifise. Ikintu gitandukanya gusa kino gihe na kino gihe c'uno munsi nuko uruzi Efurate rutarakama ku bami bo kw'isi kugira ngo bitegure kuja mu ntambara ya nyuma. Ariko kandi impemu z'amadayimoni abaprotestanti barazifise. Muzokurikirane ivyigwa nk'icigwa citwa mubwira ntibuce twatanze n'ibindi vyigwa kugira ngo mushobore gusobanukirwa ukuntu zino mpwemu zitatu zisa n'ibikere ziriko zirakora. Hariho zino mpwemu zisa n'ibikere ntabwo zikora mu buprotestanti gusa, ariko no muri Ekereziya Gatolika zirakora, kubera yuko nko kweza beranda bagiye babizana bivuye ku bitangaza. Kweza dimanshe vyagiye biza bivuye mu bitangaza. Abantu baragiye kurima dimanshe, bagiye kurima amasuka caravunika, baca barabona yuko kurima dimanshe atari ikintu ciza. N'ibindi bitangaza n'ibimenyetso by'abadayimoni zino mpwemu zisa n'ibikere zikora kw'isi. Bibiliya ivuga ngo zari impwemu zisa n'ibikere. Yesu avuga ngo ehe ndaza nk'igisuma, hahigwa amaso akazigama impuzu ziwe, ngo ntagenda amenya bakabona isoni z'ubwambure bwiwe. Yesu mu gihe kino cago kizoba kiriko kiraba, abami bazoba bariko barakoranira ku ntambara ya nyuma y'Armagedoni, Yesu nawe aca atangaza yuko vubaha azobagira ace aseruka gukoranira hano hantu hitwa Ihermagedoni. Nibyo tugira dusobanure, zibakoraniriza ahantu hitwa Harmagedoni mu Giheburayo. Ivyahishuriwe Yohana igice ca 16 ku murongo wa 16. Ijambo Harmagedoni rikomoka mu majambo y'Igiheburayo hare na Magido, bisobanura hare umusozi, Magido wo kuvishirizaho ko amaraso. Cari kiyaya kiri hagati ya Aziya, Erope hamwe na Afrika, ahakunda kuba intambara zikomeye, abantu benshi barahapfira. None mwa kino gihe Harmagedoni ni hehe? Mwibuke yuko intambara ya nyuma izoba ihagaze ku gusenga ko mu buryo bubiri: gusenga umuremyi ukaruhuka isabato, gusenga igikoko ukaruhuka dimanshe. Rero intambara ya nyuma izoba ihagaze ku gusenga. Intambara ya Harmagedoni ihagaze kuco usenga icarico. Izoba intambara yo mu mutima, kwemera gusenga Imana canke kwemera gusenga inkomezi z'umwiza zishigikiwe n'abami bo kw'isi. Izoba ihagaze ku guhitamwo kimwe muri bibiri. Koko abami bo kw'isi bazoba bayiteguye kugirira nabi ubwoko bwera
uko bazabitegetswe n'ubupapa hamwe n'ubuprotestanti gito. Yamara Bibiliya ivuga ko kazoba, yamara Bibiliya ivuga yuko Yesu Kristo azobagira caza. Rimwe rimwe womengo kino cago ca gatandatu kizoza kije gushika ku bwoko bwera, kubera yuko abami bo kw'isi bazoba bagira bongere bihore irya nyuma, bagirire nabo ubwoko bwera ku rugero ruhambaye. Bano bantu badafatwa n'igisebe, ibyago turimwo bobo ntibabibona, kubera ko amateka yisubiriza. Bimwe muri ibi bintu no mwakino gihe bizokomeza kwigaragaza nk'uko twabivuze, ariko Imana izorinda ubwoko bwera. Igiteye ubwoba co mwijoro ntikizogutinyisha. Zaburi ya 91 ku murongo wa 5 hamwe n'uw'umunani. Muri Kristo Yesu dufise umutekano, turarinzwe kandi turi amahoro. Icago ca nyuma kizoba kugaruka kwa Yesu, mu gihe abami bazoba bamaze gukoranira aho hantu hitwa Harimagedoni, hagereranijwe na Harimagedoni, kandi bazoba biteguriye kurwana intambara y'ibyo kwizera. Bibiliya ivuga ngo Marayika w'indwi asuka urwabya rwiwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero riti birarangiye. Muri Bibiliya y'ikirundi banditse ngo riti karabaye, ariko mu zindi Bibiliya basobanuye bati birarangiye. Aho nyene birarangiye izoca ivugwa, habaho imirabyo n'amajwi n'imituragaro, habaho no gutigita kw'isi guhambaye. Nta gutigita kunganya nk'uko ubuhambazi no gukomera kwigeze kubaho uhereye aho abantu bakabereye kw'isi. Ca gisagara gihambaye kigabanyamwo gutatu, ibisagara by'abanyamahanga birasenyuka. I Babuloni hahambaye hibukwa imbere y'Imana ngo hahabwe agakarabo ka vino y'uburake bwayo bw'inkazi. Ibizinga byo mu kiyaga byose birahunga, kandi imisozi ntiyasubira kuboneka. Ivyahishuriwe Yohana igice ca 16 ku murongo wa 16 gushikana ku murongo wa 20. Mugenzi bino vya Babuloni tuzobigarukako tubisobanure mu gice ca 17 n'igice ca 18 nk'uko bikurikira. Urubura rukomeye rumanukira abantu ruvuye mw'ijuru, ibuye rimwe ryago riremera nk'itaranto. Bino nivyo bizoba irya nyuma ku bwoko bwihakanye ukuri kwa Bibiliya. Aho nyene abera nabo bazoba bashikiriwe, bazoca babona Yesu aserutse ku bicu maze bamusanganire. Bizoba ari ibintu bishimishije kandi by'umunezero gusanganira umwami Yesu. Yesu yitegure kukurinda uhereye none, mbere azokurinda no mu gihe c'ibyago birindwi. Igihe cyose wowe ufashe ingingo yo kumwiyegurira Yesu, arashaka yuko uva mu by'isi maze ukarangamiza ukaraba by'ijuru. Muri iyo nzira yonyene niho azoshobora kukurinda ibyago birindwi bigiye kuza muri kazoza. Ni kubera iki none mugenzi utomwiyegurira uno munsi? Ndaguhamagarira gufata ingingo yo kwiyegurira Yesu bicitwa uno munsi. Kandi niba wemeye gufata ingingo yo kwiyegurira Yesu, nca ndaguhamagarira kutwandikira kuri izi nimero ngiye kuvuga, kugira ngo nanje ndakwigishe kwitondera ibyo Yesu yatugeze byose. Kandi mugenzi, amasinzi n'amasinzi y'abantu ariko arakira buno butumwa akemera kubatizwa umubatizo uboneka muri Bibiliya. Mu kwezi kwa gatatu
twiteguriye kubatiza abantu benshi cyane. Mu kwezi kwa gatatu kuno mwaka hazoba umubatizo udasanzwe, umubatizo w'abantu benshi cyane. Genzi nawe urashobora kwiyandikisha uciye ku nimero ngiye kuguhereza kugira ngo uzobe muri abo bantu bazobatizwa. Azoba ari umunsi ukomeye ico gihe, kandi nawe mugenzi ndaguhamagarira ntuzohombe. Mu gihugu c'Ivyiza TV irifuza kubona abantu bazobatizwa bafashijwe na bino biganiro. Kubw'ivyo yarabateguriye ingororano izobahereza. Kubw'ivyo rero ca utwandikira kugira ngo nawe uje mu rutonde rw'abandi nk'uko n'abandi bariko bariyandikisha kuzobatizwa ico gihe umubatizo uboneka muri Bibiliya. Kwandikire kuri izi nimero zikurikira: akamenyetso ko guteranya 257 61 208 669, akamenyetso ko guteranya 257 61 669. Nanje ngiye kukugirira isengesho ridasanzwe. Uhoraho Mwami, urakoze kubw'uno mwene data uhejeje kubimenyesha yuko vuba igihe ubuno butumwa buzoba buhagaze kwamamazwa hazoca haza ibyago birindwi by'iherezo. None Mwami ahisemwo guhunga bino byago mu kukwiyegurira, kandi agiye no kutwandikira kugira ngo azobe mu mutigiri w'abazobatizwa mu mubatizo uhambaye tugiye kuzokora muri kuno kwezi kwa gatatu kuno mwaka wa 2024. Ami ndamusengeye ngo kwizera kwiwe ntiguhere, kandi niyamara kubatizwa azocika umuco umurikira abandi kugira ngo n'abandi bakire kuno kuri imbere y'uko igihe c'imbabazi kirangira. Mwami nuduhe twese gutahura yuko igihe c'iherezo cegereje, ukugaruka kwawe kuradusatiriye, n'igihe ca buri wese cyo kwitegura. Nico gituma Mwami nsengeye uno mwene data yadukurikiranye ariko agifise umutima ukomantaye, nawe atarafata ingingo yo kubatizwa, kugira ngo Mwami ushobora byose uzana inyundo udodagure ku mutima wiwe kugira ngo worohe nk'inyama, rino jambo rironka aho rimenera, maze nawe ashobore kubembuka. Mwami turaje imbere yawe tukwereka abagwayi n'abafise ingorane zitari zimwe. Mwami turaje imbere yawe kandi tukuzana imitwaro yose abantu baduhaye. Erega niwe baduhaye kugira ngo tuyishikirize. Niyo mpamvu Mwami dutiruye yaba message yose bandika kugira ngo yose yasome kandi uyishure buri wese umugire neza nk'uko yagusabye. Ikiruta byose twese ukomeze kuzigama amazina yacu, akomeze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, gutyo tugire ibyizigiro byo mwiherezo. Twame twiteguye kugusanga rero bugiye kuza vuba mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mugenzi, nagira nkumenyeshe yuko bino biganiro biraboneka misi yose ya gatanu isaha 12 z'agatondo, n'imisi yose y'isabato isaha 8:30 z'umuhingamo kuri YouTube hamwe no kuri Facebook. Hose ni kuri mu gihugu c'Ivyiza TV. Niba ufise ico ushaka gushikiriza ushobora guca ucandika muri komanteri, kora like kugira ngo werekanwe yuko wafashijwe n'ikiganiro. Niba uri mushasha ntibibagire gukora abone, subscribe, following, suivre, bivana n'urubuga canke ururimi uri kurakoresha mu kudukurikirana. Ntibibagire gukora partage kugira ngo buno butumwa bushike no kubandi. Yesu aguha umugisha, aguhe kwama umwizeye ibihe byose. Mwakire ijambo ry'Imana.